vector analysis. So before that, there is a quantity that is known as scalar. Scalar means what? Where you are not going to use the direction, only by magnitude. Okay, so here you are using only magnitude. Okay, Yes, sir. it's not working. Magnitude and unit. Okay, and vector you are using magnitude, unit, and direction. Okay, these things are there. The basic difference between the scalar and vector quantity is this. Okay, now I told you that you have to do some exercise on vector algebra, but you have not done that. So there are some vectors, say free vector. Okay, free vector means what? You can move any vector. Okay, you can move anywhere in a space. So movement anywhere in a space. Okay, keeping its magnitude, direction, and sense same. Keeping magnitude, direction, and sense should be constant. That means same. Okay. Okay. So this one is known as free vector. Okay. Then sliding vector or transmissible vector. Or transmissible vector. Okay, here in the transmissible vector is going on, just I told you that transmissibility, that is with the help of the door, I told you that. Okay, and that is nothing but the, you are using this type of door. Okay, okay, and this one is a pull, so this will be the push. Okay, so it can be same force, for example the same force is there. Okay, so you can transmit any from here to here on the same line of action. This one is known as sliding or transmissible vector. Okay, now bound vector or fixed vector. Okay, that means the vector is having a well defined point of application.
point of application. Okay, so it is fixed at a particular point and you are keeping that vector on that particular point. Okay, so that is the bound vector. Equal vector, in all respects would be same. Both should be same. Okay, okay, in all respects it should be same. Magnitude, direction, unit, whatever it is, it should be same. Equivalent vector, it is producing the same effect. That means the same effect should be there. Okay, that means two vectors are said to be equivalent or equivalent it if in a certain sense they produce the same effect. Okay, in certain sense they produce same effect. Okay, clear? Now unit vector. Unit vector, you know that, I think. What is that? It is also known Yeah. as direction vector. That is, for example, Magnitude is 1. uh, magnitude is 1. Hmm? Magnitude is 1. बोलिए. Yes, sir. Unit magnitude and unit length is known as unit vector. So this one is the unit vector, and again you can say that this is the direction vector also. If you want a particular direction, so you have to define that direction with the help of unit vector. Is it clear? Yes, Yes, sir. sir. Clear. And Yes, sir. what is null vector? Zero magnitude. 0 magnitude, undefined direction. Very good. Very good. So zero magnitude, undefined direction. Okay, zero magnitude. Clear? So this is the basics of not basics, basically how many types of vectors are there actually. Okay, clear? Now if you are going to use a Cartesian coordinate system, okay, that means for example this one x y z. Okay, so why it is so? Say okay, it is like this, and vector is anywhere this one a. So basically okay, say this one is the vector. ये ऑटोमेटिक क्यों हो रहा है?
Just wait for a minute. So, for example, a vector is there, say this one, that is A, okay, and this one is x direction, this is y, and this is z direction, okay. So it will have three components. A vector is there, okay, it will have three components. Ax is this one, ay is this one, and az is this one, okay. So vector A is making an angle, this theta x with the x direction, and this angle theta y, and this angle is theta z, okay. This is the I direction, this is j direction, and this is k direction, okay. So A vector is nothing but the axi plus ayj plus azk, okay, clear? Okay, now ax is nothing but the cos theta x of A, so A cos theta x, okay. Ay is nothing but the A cos theta y, and Az is equal to A cos theta z, okay, and magnitude of that one is ax square, ay square, and az square, okay, clear? So here this one is nothing but this one is lambda x, okay, and lambda x is nothing but the ax divided by a, okay, clear? Is it okay? Similarly, this one is ay by a, and this is az by a, okay. So this is nothing but the simple, this one is lambda x, and this one is lambda y, and this is lambda z, okay. So in this direction you are getting, so lambda x, lambda y, lambda z, so lambda a, the unit vector will be lambda x I, lambda y j, lambda z k, okay. So this one is the direction vector of A, that means in this line of action from O to this point. So if you are going to join this is the direction vector of that particular line, okay. And अगर इसी को cos theta x, cos theta y, or cos if you are using the angle in terms of square term of theta cos, and cos square theta z, that would be equal to 1, okay, clear? ठीक है? So lambda a is also you can write in terms of magnitude of a and the a value, okay, just like
we have seen in the unit vector. So lambda A is also, you can write in terms of A vector divided by magnitude ax square, ay square and az square. Okay, क्लियर? ठीक है। इसके बाद कल मैंने डिस्कस किया था पोजीशन वेक्टर। पोजीशन वेक्टर इज व्हाट? इफ यू आर यूजिंग a coordinate system where x, y, z are the coordinates, okay, so any vector, for example, it is approaching from origin to p point, okay, so this is a vector which is going to represent this p point with respect to origin. This one is known as position vector and this is say r. So r is nothing but the xi, yj and zk. Okay, magnitude of r is nothing but the x square plus y square plus z square under root. Okay, clear? Now if you are using this, you're going to project this like this. So okay, and it is like this, for example. Okay, so this one is equal to this, okay, this one is equal to this, okay, and this one is equal to this. Okay, so this circular portion is x, okay, this one is y, okay, and this one is z. Okay, so z, y and x. So you are getting the distances from origin. This is x, okay, and then y and then z. So if you are going to create a box, it will be like this. From here you are going to move, so this is x, okay, and this is y and this is z. So this will be the p vector, and coordinate of this one, say with respect to origin, this is x comma y comma z. Okay, so this one is y, this one is x, and sorry, this one is z. Okay, in this drawing you can say that this is y, this is x, and this is z. Okay, so you are going to represent your location of this point with respect to origin with a vector. So that is the position vector. You are going to define the position of this point. Okay, is it okay? Hello, are you Yes, getting sir. my voice? Yes, sir. Yes, sir. Now similarly, if 2 points are there, say 1 point and second point, so if you are using position vector of one is say r1 and position vector of r2, this is r2, position vector of 2. Now you want either position vector displacement vector from 1 to 2, that means like this or like this. तो डिपेंड करता है कि फाइनल क्या है. फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर यूजिंग second is final and one is initial. Okay, so arrowhead will be like this. Okay, this is the first condition. Okay, now second condition, if first one is final and second one is initial, so arrowhead will be like this, the second case will be there. So always you are using the term final minus initial, final minus initial. Okay, if the arrowhead like from 1 to 2, so this is the final condition. So for example, this one is x2, y2
and z2. Okay, and this one is x1, y1, z1. Okay, so your vector will be x2 minus x1, y2 minus y1, z2 minus z1. Okay, I, j and k. Clear? Algebraic summation, it may be plus or minus as per the drawing. Okay, so this will be the position vector, the displacement vector from 1 to 2. Okay, clear? Now similarly, if you are using the 2 to 1, okay, so final is this one, so your vector will be 2 to 1, that is equal to x1 minus x2 I. मैं कैप लगाना अगर भूल जाऊं तो आप यूज कर लीजिएगा, है ना, क्योंकि लेक्चर लेने में कभी कभी आदमी भूल सकता है. ठीक है, y1 माइनस y2 से प्लस z1 माइनस z2. ओके, इज इट क्लियर? ठीक है, अगर इसका उल्टा आप कर देते हैं, जैसे कि आपका 1 ये आप लिख रहे हो और इसका उल्टा लिख दोगे तो ये माइनस में आ जाएगा. सिमिलरली यहाँ पर भी अगर इसका उल्टा कर देते हो तो ये भी माइनस में आ जाएगा, जो कि जो आप डिफाइन करना चाहते हो उसका उल्टा हो रहा है, रिवर्स हो रहा है. ये हो जाएगा ये और ये हो जाएगा ये, तो रिवर्स हो जाएगा. बात समझ में आई? Yes, sir. So just like your position vector, we are using this point P and this is origin. So x minus 0, y minus 0 and z minus z minus 0. Okay, so these are the values, and if you are going to use these values, x minus 0 I plus y minus 0 j Hello, are you getting my voice? Yes, sir. Now Yes, you're sir. audible. The screen is visible or not? Yes, sir, it It's is visible, visible. sir. ओके ओके, बीच में नेटवर्क चला गया था तो इस वजह से प्रॉब्लम हो गया, सॉरी. सो दिस इज द पोजीशन वेक्टर with respect to origin. You are going to define this P point, so this one is a position vector. Okay, now आप बाकी सारे नियम जानते हैं कि एडिशन ऑफ वेक्टर की क्या है, कैसे जोड़ेंगे. Yes, sir. That Yes, sir. Yes, sir. हम सीधे मल्टीप्लिकेशन पे आते हैं, है ना. सो स्केलर और डॉट प्रोडक्ट. ओके, so scalar or dot product means a dot b. A is the vector, b is the vector. So what is going on, what is the result of this one? That is, for example, you are using a vector, this one, okay, and b vector is this one.
okay, at an angle theta. Okay, so A dot B is nothing but you are trying to use the projection of this one on that. Similarly, this you have to project on this. Okay, so basically what is going on, either you can write this in terms of A cos theta, okay, into B, or you can write that A into B cos theta. B cos theta and here A cos theta. A cos theta is on the A vector is projected on A vector line of action, and similarly the B vector is projected on the line of action of A vector. Okay, that means this one is the projection of B on A on A vector, and this one is projection of A on B. Okay, so you can write this in this way. Clear? So A dot B, if theta is there, you are using theta. If theta equal to 0, if theta equal to 0, so A dot B equal to, what is that? Cos 0 equal to, 1. AB. so that will be AB. Okay, and if theta equal to 90, so A dot B will be AB cos 90 degree, and cos 90 equal to 0, so this will be 0. Okay, clear? ठीक है? So in this way you can use that. Okay, so if you are using the same vector A dot A, so what is that? A, that is A square, A dot A. सर Clear? बोलिए. सर वो प्रोजेक्शन के लिए डायरेक्ट वो यूनिट वेक्टर यूज करेंगे ना सर? हाँ, यूनिट वेक्टर यूज करेंगे. तो सर मींस ए डॉट बी कैप होना चाहिए ना सर, ए डॉट बी वेक्टर नहीं. क्या? सर आपने बोला उधर कि एक ए वेक्टर का प्रोजेक्शन ले रहे हैं बी वेक्टर पे. एक्चुअल बी में के क्या लाइन ऑफ है, एक्शन. मैं A डॉट बी, ये तो वेक्टर है, यस ठीक है सर. ना. अब इसके बाद क्या लेंगे, आपका A का प्रोजेक्शन. बेसिकली व्हाट इज गोइंग ऑन, दिस इज जस्ट लाइक ए मूवमेंट अबाउट ए लाइन. दिस इज नथिंग बट द मूवमेंट अबाउट ए line. For example, say this one is Cartesian coordinate I am using, this is y, z. Say any line I am using, any line I am using, say this one is O and this is L. Okay, clear? And any other vector is, say this is A vector, OA vector. Okay, now this is the OL line. Okay, clear? OL line. So if you are taking the projection of this one on this, okay, this one A vector on this, okay, so क्या हो जाएगा, A OL हम ले रहे हैं, that is nothing but the A cos theta. Okay, so projection of A on OL direction. Okay, that is projection of A on OL, that is equal to length of OA. ठीक है, लेंथ ऑफ OA, और OA क्या है यहाँ पर, दिस वन, ठीक है ना, ये दिस लेंथ,
प्रोजेक्टेड लेंथ ऑफ ए वेक्टर। ठीक है ना, बात समझ में आई यहाँ पे। नाउ व्हाट इज गोइंग ऑन कि अगर हम ए और बी लेते हैं वेक्टर, यहाँ पर हम कहीं बी पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है, ए डॉट बी। सो ये क्या है, ए बी कॉस थीटा, ए कॉस थीटा, से दिस वन इज थीटा, ठीक है ना, दिस वन इज से थीटा, तो दिस विल बी ए बी कॉस थीटा। सो ए ओ एल इज नथिंग बट द ए डॉट बी डिवाइड बाई बी, ठीक है ना, दिस वन इज नथिंग बट द AOL, ठीक है ना। सो इट विल बी AOL is nothing but the A, this and this, okay, this is AOL. So basically I want to say that this is A cos theta into B, clear? So A cos theta is AOL, clear? So this one is this, clear, ठीक है। सो AOL को हम अगर अलग से डिफाइन करें तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है। सो बेसिकली कहने का मतलब है कि आपका जो वेक्टर है आपका किस डायरेक्शन के अलोंग है, दिस इज लेमडा, और लेमडा क्या है, O to L, this is the direction vector ना, and that is lambda, clear? Yes. बात समझ में आ गई। सो कहने Yes, कहने का मतलब ये है कि आप सिंपल क्या कर रहे हो, AO इज नथिंग बट द, इस O के अबाउट आपका मोमेंट ले लिया, ओरिजिन के अबाउट, ठीक है, और उसे प्रोजेक्ट कर दिया किस पे, लैम्डा पे, ठीक है ना। तो हम प्रोजेक्शन अबाउट ए लाइन जब डिस्कस करेंगे तो इसको फिर से डिस्कस करेंगे, अदरवाइज सिंपल सा एक चीज बता देते हैं। फॉर एग्जांपल दिस इज अ वेक्टर ए एंड इफ यू आर टेकिंग मोमेंट, सॉरी इसको हटा देते हैं, इसको ऐसे लिखते हैं, एनी वेक्टर से एफ, ओके, एनी वेक्टर से एफ, ओके। Now this is x, this is y, and this is z. If you are taking moment about origin of this force, just take moment about the origin of a force. The question is that this one. Now the moment will be what about origin? mxi myj plus mzk, okay, यही होगा ना, ये होगा कि नहीं होगा, बोलिए। होगा सर। This is r vector, position vector a, okay. So for example this is r1, so this one r2, this one r3. So mo is nothing but the r1 cross f or r2 cross f और r3 क्रॉस f। ये तीनों सही हैं कि गलत हैं, बोलिए। तीनों ही सही है। तीनों सही हैं, क्यों, क्यों, व्हाट इज द रीजन? सही तो है, रीजन क्या है ये बताइए। क्योंकि सेम पॉइंट के अबाउट ले रहे हैं सर। सेम पॉइंट के अबाउट ले रहे हैं, ठीक है, तो ये पोजीशन वेक्टर तो अलग है, मोमेंट क्या होता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, है ना, परपेंडिकुलर डिस्टेंस एंड फोर्स, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन।
तो क्या इस तीनों में परपेंडिकुलर डिस्टेंस सेम होगा? सर एक पॉइंट से किसी लाइन की डिस्टेंस मिनिमम एक ही पॉइंट हो सकती है, मतलब एक लाइन का तो वही चाहिए अपने को परपेंडिकुलर वाला लाइन से डिस्टेंस। हाँ, ये क्यों होता है? ये आर क्रॉस एफ है। आर क्रॉस एफ क्या होता है बोलो? साइन थीटा। आर एफ साइन थीटा लिखे हैं हम, ये लिखें चलेगा? एक वेक्टर भी रहेगा एन कैप परपेंडिकुलर दोनों में। एन कैप एन कैप रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया। तो आर साइन थीटा, फॉर एग्जांपल दिस वन इज थीटा, तो ये कॉस थीटा हो गया, और साइन थीटा क्या आएगा? बात समझ में आ गई? दिस विल बी ऑलवेज परपेंडिकुलर। ओके, ठीक है ना? Yes, sir. So that is Yes, why sir. if I am taking this one, so always this will be perpendicular, because r cross f कुछ भी लेंगे इस अबाउट के, इस पॉइंट के अबाउट, किसी भी पॉइंट लाइन ऑफ लाइन, सेम लाइन ऑफ एक्शन पे डिफरेंट पॉइंट हो सकते हैं, इनफाइनाइट पॉइंट हो सकते हैं। किसी भी पॉइंट का हम पोजीशन वेक्टर बना के अगर मोमेंट लेने की कोशिश करते हैं अबाउट द सेम पॉइंट, दैट मीन्स फॉर एग्जांपल ओरिजिन, सो विल गेट द सेम रिजल्ट, दैट इज mo इक्वल टू, फाइनल रिजल्ट विल बी mxi myj mzk। ये प्लस माइनस हो सकता है, हम यहाँ पे प्लस ही ले रहे हैं अभी, ठीक है। सो दिस वन इज स्केलर और वेक्टर, mx इज स्केलर और वेक्टर, वेक्टर सर। mx इज वेक्टर। स्केलर एम इज स्केलर। एम किसने बता दिया भाई वेक्टर होगा? बेसिकली दिस वन इज mx I myj mz k. This is the scalar quantity. mx my mz all are scalar. Okay, and if these two are zero, for example these two are zero, so बचा क्या? mx, और ये किसके अबाउट मोमेंट है, किसके अलोंग मोमेंट है? दैट मीन्स ऑन ए पर्टिकुलर लाइन, दैट लाइन इज आई एक्सिस। ओके, so if you are taking moment about a particular line, your moment will be scalar quantity or vector quantity? Scalar quantity, because this is the projection. Okay, mx is nothing but the, for example m is the vector, so mx is the, mo is the vector, so mo cos theta x, that is equal to mx। बात समझ में आ गई? This is nothing but the mo cos theta x. Theta x is the, just like I told you that in the Cartesian form, say a vector, so यहाँ पर a की जगह मैं लिख रहा हूँ m about o. So this one, for example, two-dimensional system I am taking, z is 0, so this one theta x and this one is theta y, so m cos theta x is this one, and this is along I direction. Okay, so this one is the scalar quantity. This moment is there along a line that is x, that is I. So moment about a line, and that line, if for example x-axis, so this will be mx. If it is y-axis, so that will be my, and if it is z, so that will be mz. Similarly, any other line, any line, if you know the lambda, so lambda is the direction vector, just like this I cap is the direction vector of this I axis. Okay, similarly, if you know the lambda, so first you think any point you have to consider about this line of action of direction vector, just take moment about that particular point. For example, this is the A point, so for example this is the vector moment about A point. Now if you are going to project this on that,
So this is the dot product. If you're going to project on this line, this is the dot product. So moment about this line, for example, this AB. So moment about this AB line will be a vector or about AB line, and that is a scalar quantity. Vector MA, this is vector. इसका प्रोजेक्शन इस पे होगा तो ये क्या हो जाएगा MA cos theta, and this is the moment about this line. बात समझ में आ गई? हेलो? Yes, sir. Yes. So if you are taking moment, मैं इसको बाद में डिस्कस करना चाह रहा था लेकिन बात उठी तो इसको डिस्कस करना ही ठीक समझा कि if you are taking moment about a particular point, it is a vector quantity. If you are taking moment about a line, it is a scalar quantity. So line में moment लेने के लिए क्या करना है? For example, this is the force and this is the line, okay? So say AB line is there and you have to take moment about AB line. So first thing is that you have to find out the unit vector for this line, okay? Lambda cap you have to find out, okay? This is the direction vector of AB line. So lambda AB you have to find out, okay? Then any point, if it is any point and some points are given on that particular line, so just take any point. For example, this is C point, so take moment about C point, whatever it is, that is a vector quantity. Now, so for example, this is coming M vector MC, okay? Now you have to project on that particular line. So M AB is nothing but the basically MC dot lambda AB, and this will be nothing but the scalar quantity, okay? Scalar value. बात समझ में आ गई? हेलो? Yes, sir. ठीक है ना? Yes, sir. This is that. हाँ, sir. Okay. Now अगर डॉट प्रोडक्ट है तो आपको ये पता होगा I dot I is what? 1. 1. J dot J equal to 1. Similarly, K dot K, that is equal to 1. Okay. Similarly, I K जो भी है अलग अलग है तो ये क्या हो जाएगा? All values without 0. सेम. अगर I है तो 1 होगा, JJ है तो 1 होगा, KK है तो 1 होगा. अदरवाइज अगर अलग अलग है, I अलग है, दूसरा सेकेंड क्वांटिटी इज डिफरेंट, so you are getting, for example, that is IJ equal to 0, JK that is equal to 0, KI that is equal to 0. So in this way you are going to get that. ठीक है ना? Similarly आप जितने भी डेटा हैं उसको कैलकुलेट कर सकते हैं. क्लियर? सो सेकेंड इज डॉट क्रॉस प्रोडक्ट. अभी तो डिस्कस कर लिया मैंने. तो इसमें क्या है? A क्रॉस B, सॉरी वेक्टर, दैट इज इक्वल टू A B साइन थीटा लैम्डा AB. This lambda AB is the direction vector, okay? ठीक है ना? क्लियर? सो अगर ध्यान से देखें, अगर फॉर एग्जांपल 2 vectors are there, this is say A and this is B, and this angle is theta, okay? So A cross B will give you the area. Actually it is giving an area, ठीक है ना? फॉर एग्जांपल हम ऐसे लेते हैं, this is A and this is B and this is theta, okay? So A cos theta will be the projection of A on B, but A sin theta will be this one, okay? So this is basically giving this area, okay? And perpendicular to this the direction will be there, okay? Clear? ठीक है ना? Clear?
Yes, sir. ठीक है. So you can use the thumb rule so that in which side the rotation will be there. Now a scalar triple product is also there. Scalar triple product may be like A dot B क्रॉस C, और इसको हम क्रॉस ले लें, या ऐसा भी हो सकता है A क्रॉस B क्रॉस C. सो डिपेंड करता है कि व्हाट इज द कंडीशन एंड how you are going to get that. Okay, so depending on that you are going to use that one. Clear? Just like that here, ये इसका एग्जांपल मैंने अभी दिया. इसका एग्जांपल क्या दिया था कि एक फोर्स वेक्टर है, एक लाइन है ए बी. ओके, सो आर क्रॉस एफ, तो ये हो गया. सो दिस वन इज आर एंड दिस इज एफ, तो आर क्रॉस एफ तो मिल गया. और अगर इसको प्रोजेक्ट कर दें ऑन ए बी लाइन, सो ए डॉट दैट वन. सो दिस इज द प्रोजेक्शन ऑफ ए मोमेंट वेक्टर along a particular line. So this is a scalar quantity. ठीक है ना? ओके, एक एग्जांपल मैंने ये दिया. और इसके बाद अगर क्रॉस प्रोडक्ट है तो आप क्रॉस प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हो. यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट हो जाएगा, तो क्रॉस प्रोडक्ट होगा तो फिर से फर्दर एक नया वेक्टर जनरेट होगा. क्लियर? ओके. Yes, sir. नाउ वेक्टर एडिशन. वेक्टर एडिशन आपको पता है, पैरेललोग्राम लॉ से यूज़ कर सकते हैं या ट्रायंगल लॉ से यूज़ कर सकते हैं, रिजल्ट निकाल सकते हैं. पैरेललोग्राम लॉ, इसको पेज चेंज कर देने तो बहुत लंबा हो जाएगा ये इमेज. फॉर एग्जांपल this is A vector and this is B vector, and this is a say theta angle is there. Okay, so resultant will be basically like this. This will be the resultant. So this is A vector, this is same B vector here. So B cos theta is this one, and B sin theta is this one. Okay, clear? So now this is a triangle, right angle triangle. So use the Pythagoras theorem so that you will get the, this is A plus B cos theta, and this is B cos theta. Okay, so this is R. So with the help of Pythagoras theorem you can get that R square equal to A plus B cos theta square plus B, this is sin theta. यार कोई बोल भी नहीं रहा, मैंने गलत लिखा है. ओके, सो यहाँ पर तो सही लिखा है, गलत लिखा है. ठीक है, ऊपर सही लिखा है. सो A plus B cos theta and B sin theta. So you will get that. Okay, and that is your resultant will be what? क्या होगा बोलो? A square plus B square plus 2AB cos theta. Okay, now if you are using the same thing, okay, clear? So अगर हम ऐसे बना लें, this is theta, say this one is beta, इसको एक्सटेंड कर दिया. ठीक है, तो ये ट्रायंगल लॉ हो जाएगा. सेम ये है, इसको नीचे एक्सटेंड कर दिया. दिस वन इज B, this one is B, this one is A. Okay, so this one is beta, this one is theta, this one is alpha, and this one is gamma. Okay, so R is
क्या हो जाएगा, a vector, this one is r, a vector plus b vector. Okay, that means you can say that this is r, this plus this. यहाँ पर उल्टा लिख दिया मैंने, b plus a कर दीजिए, b vector plus a vector. So it is coming from here to here. This is b vector and this is a vector. Okay, so this one is resultant vector. Okay, so here you have to use this angle, and with the help of cosine law you will get that r equal to e a square plus b square minus 2ab cos beta. यहाँ बीटा है, not theta. This one is theta and this one is beta. Okay, so actual में is similar to parallelogram law, but उसमें एंगल चेंज हो जा रहा है. एक्चुअल में ये है पैरेललोग्राम लॉ, ठीक है, दिस इज एंगल थीटा, ठीक है, ये रिजल्टेंट यहाँ पर आ रहा था, अब इसे हमने नीचे की ओर बढ़ा दिया, दिस इक्वल टू दिस. ओके, सो दिस वन इज द रिजल्टेंट एंड दिस इक्वल टू दिस. सो दिस वन इज आर एंड दिस वन इज आर. यहाँ पर एंगल आप थीटा यूज कर रहे हो, से दिस इज बीटा, सॉरी, दिस वन इज बीटा, this is alpha and this is gamma. For example, this is A, B and C. So the relationship between the line and angle, use the sine law. So here हमने triangle क्या use किया, this one. पैरेललोग्राम लॉ और ट्रायंगल लॉ में कोई डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, बस एंगल चेंज हो जा रहा है. इन द पैरेललोग्राम लॉ दिस एंगल यू आर टेकिंग, okay, green angle, and here we are using this beta. Clear? So equation will be here in the triangle law, that is r equal to under root if a and b, so this is b and this is a square plus b square minus 2ab cos beta, not theta. Okay, but in the parallelogram law r equal to a square plus b square plus 2ab मेरी कहाँ चले गए भाई, 2ab cos थीटा, यहाँ थीटा यूज हुआ है और यहाँ पर बीटा यूज हुआ. बात समझ में आ गई? सिमिलरली आप अगर ट्रायंगल लॉ यूज़ करते हैं तो अगर हम ए बी को रिप्रेजेंट करें साइन लॉ में, सो ए बी डिवाइड बाई साइन अल्फा, दैट इज इक्वल टू बी सी डिवाइड बाई साइन बीटा, दैट इज इक्वल टू सी ए डिवाइड बाई AB, BC, CA divided by sine gamma. Clear? So this you can use to get the component if that is not 90 degree angle. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक एक्सिस 90 डिग्री पे है, ठीक है ना, और ये एक लाइन है, इसका कंपोनेंट बड़ी इजी वे में निकल सकता है cos थीटा sin थीटा निकाल के, बट इफ इट इज ए लाइक दिस, ओके, सो दिस वन इज y axis, y prime axis, and this one is x prime axis. Okay, so you have to use this sine law. Okay, so this is alpha, say beta and gamma, say a b c. So use this. Okay,
Please mute. Okay, so this one is, with the help of that one, you can get the component. Okay, that means you can resolve this in this way along this axis. Clear? Is it okay? Hello? Yes, sir. So in this way you can take the you can resolve the force. For example, this is the force, so you can resolve along this axis, x-axis, x prime axis, and along y prime axis. Okay, so this one is, say, force. The component of that one in x prime is this one, and y prime is this one. Okay, similarly, if it is a Cartesian coordinate system and any vector is this one, so cos theta x, cos theta y, and cos theta z you have to use to get the fx, fy, and fz. Is it okay? Yes, sir. Clear? So you will get the component along x direction, y direction, and z direction. Clear? One more thing I want to tell you that today's class, that normally displacement vector यूज करते हैं किसी पॉइंट का किसी फोर्स का मोमेंट लेने के लिए, तो आर वेक्टर बनाते हैं किसी पॉइंट. क्वेश्चन में ये दिया है कि किसी पॉइंट के अबाउट जो कि ओरिजिन नहीं है उसके अबाउट मोमेंट लेना है. फॉर एग्जांपल दिस इज ए एंड दिस इज बी, और ये force vector है, and this is B point is anywhere on the line of action of force vector. So in this case you are taking the position vector of A point and position vector of B point. So RB, RA, okay, and so this one is the F force. So if it is said that you have to find out the moment about A point, और आपने वेक्टर रिप्रेजेंटेशन गलत कर दिया. फॉर एग्जांपल you are going to find out the force moment of force F about A point, okay. So you have to take, this is final and this is initial, okay. So your vector, displacement vector, should be like this. Arrowhead will be on this line of action of force. अगर इसका उल्टा कर दिया तो आपका रिजल्ट माइनस में आएगा. तब आप ये कहोगे कि सर माइनस में ही तो है, बाकी सब तो सेम है. सेम ही आएगा ना, बाकी सारी चीज़ें, सिर्फ माइनस में रिजल्ट होगा, तो उसके नंबर नहीं दिया आपने. तो ये तो बेटा फंडामेंटल मिस्टेक है ना. सो इस पे नंबर आपको नहीं मिलेगा. सो बी केयरफुल अबाउट दैट. ओके, ठीक है. आज यहीं तक रखते हैं बेटा, और आई एम गोइंग टू टेक योर अटेंडेंस. बिफोर दैट आई एम गोइंग टू स्टॉप द रिकॉर्डिंग.